Na umurai bwense muskuru Kenyatta maiga yokomera no umurai bwense ya Zimbabwe manyakanete buna Emerson Mnangagwa ni kubanyara gukwana mange haseganga hayogo chukubwatana na gwikirania mange asense ya Kenya uruka ukwana litukuriera negate ya buna ense ya Kenya ni gogorete chimbe bechiaye aswe bali baganete kubwatera na seganga hayogo kini uchumi imene siko yorongoro Gusii asana nabate ya buna abasaigo babwatobo subole boko ligemere mo chinsemo ilikonyaro kwegendereria aso bogima nigo chinga kieche ense ya Kenya mwenense ya Zimbabwe banyara kubeka chise ichoko igwana anene ase bintu bitanu na bibere asaba guchikobwaterana nenze ya Zimbabwe asoko nyara gokina sobwamo gati ye bintu biri babeke se yoko igwana ingamo no guchiko kinyo bonchurire gati echinse chibere ogwatogo twaro bwamo tobu ya gati ense ya Kenya mwenense ya Zimbabwe nabo igono babeke se yoko igwana se ganga yogo chikobasira basubati nabo igo abasaye konyara konyore miremo asaba igo bakwanira sababe kese yo konyara kubwaterana aso korobutuke nabo igeme basekano yechindege ekalukiri babe kese yo gochiko kinya chigosori a chinse chichionsi beregati yanda mange ekeroba gochiko bwaterana na gokina aso bwamo. We also stated our commitment to the Africa Free Trade Area and the need for us as Africans to trade more with each other, to create opportunities on the continent for our young people. And this can only be done by opening our borders and ensuring that our people are able to move freely, goods and services are able to move freely, in order to create more opportunities for the young people on our continent. Na